Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya, channel Andika Satya. Kali ini saya akan membahas sepeda brand luar ya, bukan merek Federal ataupun dari Kuahara, tapi kita akan membahas sepeda spesialis Stam Jumper. Sepeda ini saya dapatkan kondisi frame set aja, jadi serinya sebenarnya Stam Jumper FS atau Future Shock. Dia aslinya menggunakan shock suspensi ya, atau fork suspensi, tapi forknya tidak terselamatkan, jadi sudah rusak. Nah, ini saya ganti menggunakan fork lurus rigid fork spinner bawaan dari Relic Titanium Peak. Kemudian untuk framenya saya repaint dan decal ya, jadi aslinya warnanya silver keabu-abuan dengan decal ungu. Ini saya seragamkan dengan forknya, karena forknya masih ori cat decalnya, jadi saya buat untuk framenya saya repaint ke warna hitam dengan decal warna biru untuk menyeragamkan dengan warna forknya. Oke, kita bahas saja untuk keunikan dari frame ataupun sepeda spesialis Stam Jumper ini. Yang tentu saja paling menarik yaitu adalah frame ini sudah menggunakan frame dari Tange ya, dan sudah Tange Prestige, jadi banyak enteng, tubingnya tipis. Ini saya decal sesuai aslinya. Kemudian di sini di situ seperti biasa, ini ada perbedaan diameter, jadi besar mengecil, khasnya kalau frame-frame yang menggunakan frame kromoli ya dari Tange. Kemudian untuk jalur kabel, dia jalur kabel rem satu di atas seperti ini, dia seperti peluru. Kemudian untuk seat clampnya ada seperti ini, jadi dia terpisah dengan seat clampnya. Nah, ini dari tubingnya ya, jadi ini ada penguatnya. Untuk diameter seat postnya ini menggunakan 26,8. Kemudian untuk SN itu ada di bawah BB ya. Headtubnya oversize, ini spesialis Stam Jumper tahun 92. Kalau tahun 90 dia masih headtubnya standar. Untuk group set ini sudah saya rakit dengan group set yang ya termasuk gaduh-gaduh lah. Untuk shifter saya menggunakan Tom Shifter XT, regulator DX, kemudian cantilever LX, crank FD dan RD ini menggunakan Duro LX juga. Untuk pedal ini menggunakan Duro XT. Oke, seperti ini. Nah, untuk drop outnya atau DO nya seperti ini modelnya, jadi dia tanpa eyelet, maksudnya tanpa double eyelet ya, hanya single eyelet. Kemudian pivotnya kotak, tidak ada keterikan apapun, ada eyelet raknya, toppernya seperti ini. Seperti ini penampakan dari spesialis Stam Jumper FS tahun 92. Mungkin itu saja untuk video kali ini. Untuk kedepannya saya akan lebih banyak mengupload untuk sepeda baik itu Federal maupun selain Federal. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe, jangan sampai ketinggalan. Jika ada pertanyaan bisa ditanyakan di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.